Ada 9 gerbong teman-teman ya, 2 lokomotif. Halo teman-teman, kembali lagi ya, jumpa lagi sama kakak teman-teman di channel Kereta Bara. Nah kakak kali ini ada di tempat yang sama, di perkebunan ya teman-teman ya. Nah itu banyak juga di situ pohon bambu, ada pisang juga. Nah ini kakak ada di perkebunan tebu teman-teman. Nah teman-teman hati-hati ya teman-teman ya. Nah, untuk teman-teman yang mau bermain di sungai atau di kebun harus sudah dapat izin dari orang tua dan selalu dalam pengawasan orang tua teman-teman. Nah, oke teman-teman. Nah, tidak lupa juga kakak ingatkan. Nah, di situ banyak sekali sampah teman-teman. Nah, ini biasa perilaku yang tidak terpuji membuang sampah di sungai teman-teman. Nah, ini tidak boleh ditiru ya teman-teman ya. Oke teman-teman. Nanti kita coba bersihkan bersama-sama teman-teman. Nah, oke teman-teman. Nah, selanjutnya kita akan belajar bersama mengenai gerbong dan kereta api penumpang teman-teman. Nah biasa bagaimana sih gerbong dan kereta api penumpang tersebut teman-teman? Ayo kita belajar teman-teman. Wah, di depan kakak sudah ada 9 gerbong teman-teman ya, 2 lokomotif, terus gerbong penumpang eksekutif, gerbong VVIP, gerbong eksekutif, gerbong bisnis, dan gerbong ekonomi, serta tidak lupa juga gerbong untuk barangnya teman-teman. Nah oke teman-teman, yang pertama kita coba lihat teman-teman. Nah ini gerbong kereta api eksekutif. Nah yang mana eksekutif ini biasa digunakan untuk penumpang-penumpang ya mempunyai uang lebih atau ingin ada kenyamanan tersendiri dalam menaiki kereta api ya teman-teman ya. Karena dari oke teman-teman, ini ada juga lokomotif FX 06237 teman-teman. Nah ini sama seperti lokomotif lainnya, menggunakan bahan bakar batu bara sama kayu bakar masih ya teman-teman ya. Nah, rodanya ada 8 teman-teman. Ayo kita kumpulkan. Nah selanjutnya ini ada gerbong untuk barang teman-teman, barang-barang kapal, barang-barang penumpang teman-teman. Nah mantul. Ini ada juga gerbong bisnis teman-teman, warna hijau. Wah bagus sekali. Nah gerbong ini biasa untuk kaum yang nah mantul teman-teman. Nah ini ada juga lagi gerbong bisnis ya teman-teman ya. Nah selanjutnya kita ada gerbong VIP teman-teman, warna hitam Century Express. Wah biasanya kita gerbong ini untuk membawa presiden, menteri, pejabat dan lain sebagainya teman-teman, orang-orang penting kenegaraan teman-teman. Wah mantul, bagus sekali teman-teman. Nah cuma di Indonesia sekarang tidak ada teman-teman gerbong seperti ini ya, untuk setiap harinya ya, karena sudah berbeda teman-teman. Nah ini saat ini biasa digunakan untuk kereta pariwisata teman-teman. Nah oke, nanti kakak akan berikan video tentang kereta api yang atau miniatur kereta api Indonesia seperti aslinya teman-teman. Oke teman-teman. Nah untuk melihat video selanjutnya, teman-teman jangan lupa like, comment, share, dan subscribe. Tidak lupa juga teman-teman klik loncengnya ya teman-teman ya. Nah biar agar berlangganan dan nanti kakak berikan video-video yang terbaik selanjutnya. Oke teman-teman, dadah teman-teman, terima kasih banyak.